sa amon. Napulo ka tuig mo kami naging bayaan! Karon! May guya ka pa nga mag-atubang sa amon? Mga anak mo, paatag ako! Wala ka sang dapat ipaathag sa amon! Wala ka sang pulos sa pasisang iloy! Hindi ka namon kinahanglan! Ginakaugtan ka namon! Maaari pa nga napatay ka na lang! Mama, sa diin ka, tinaga ka ginasambit sang iya mga anak, nga ginakaugtan siya. Mama, sa diin ka, isa naman ka matahong kag makatalando kasing-kasing kasaysayan diri sa aton nobela sa kahanginan. This is my life. Sa kasaysayan. Mama, sa diin ka, isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Kagkaron, sa kasugpon sa gato nobela sa kahanginan, This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa tiin ka. This is me. This is my life, and I don't give a damn for lost emotions. I've such a lot of love I've got to give. Let me live. Let me live. Ay, ato na sila ni Kasaid na kagarman. Ay, kabay to nga wala na sa problema si Kasaid na sa iloy ni Arman kag utod sini. Makadto na lang ganin ko sila ni Sir Sidro. Uy, anay ka bala? Anong natabo sa kilid sa tiyanggi ni Agata? Dugin ko ba hungod ang plywood nga dingding siniho? Dotob lang ginhungod nga lukabon. Ay, Diyos ko, Basi ko gisulod sang kawatan si Day Agata kag may natabo sa iya. O Diyos ko. Ay, di lang mangayo ko sang bulig. Basi ko nang natabo sa laon. Uy, Diyos ko ang langga ko. Langga! Dali bilalay! Nga sino? Langga! Nagano ka din? Ari ko di may baklon ko tani. Ganang kisirado man no. Dason, may nadiparahan ako. Ang ano? Langga araw, tuluka ba lang ho? Ginhungod nga ginlukab ang plywood nga dingding sang tiyanggi. Hindi madiparan kay sa kilid. Dasun may kahoy dao. May Na- tinuod mo? Ay, Diyos ko. Ano naman? Langga ka tuyan si Kapitan. Mapabulig ta sa ila. Basi ko nanonotabo kay Dayagata. Basi na kong gisulod sa isang kawatan haw. Sige na lakad na langga. Oo. Kantuan ko sa po si Kapitan. Bay kay nakasakay dahil kita sa bus pa kadto sa Sorsogon. Sa Sorsogon kita makadto? Natural hindi. Di rin lang dapit sa tunga-tunga. Pero parte sa Sorsogon. Sa Matnog. Sa Matnog? Ano kita dito? Hindi ako taga Pilar. Ang matuod, Edna, taga Matnog ako. Ay, Diyos ko. Ay, sili mo sa akong taga-Pilar ka. Hinahir ang tingog mo. Abing nila nag-aaway kita. Arman, sa diin gid bala kita makadto. Ano gid balang matuod? Ga, abi relax lang muna. Abi sandig lang nila sa baga kung magtulog ha. 3 pa ka oras ang atong bihayon kung makalapot kita sa amon. Arman, Hindi ka magkabalaka. Makalabot gid kita sa amon nga oras ang mata mo. Ipamtang lang kaugalingon mo. Magtulog ka, agud pagbugtaw mo, at na kita sa karatuhan nato. Sige na, magsandig ka sa akon. oo. Diyos ko. Gusto bala ang desisyon ko sa pagupod ko kay Arman. Kabay pa nga maayo lang ang madangtan ko sa ina ni Arman. Wala pa ako makahibalo kung bala. Makasawa ako dito sa ila. O kung magustuhan man ako sa iya iba'y kagutod. Diyos ko, ubayi man ako. Nay, tay, giyahin man ninyo ako.
Oo, nangusina. Kita na lang ang mga taga-baryo ang masulod sa balay ni Day Agata. Ati, okay, way man si Kapitan. Ay, oo, matuod. Kay kung may tao dira sa sulod, sa gahod pa lang naton, makabati na sila. O di ano ba ginahulad nyo, Joy? Persahan nyo na, abre ang balay ni Dayagata, ho. Ay, amot ka lain nyo sa panagupnop ko yaya mo. O sige na, Balasidro. Bululigi na ninyo nga mga lalaki akong maabrihan ng pertahan. Muroy! Isir na? Maisip ko tungtong sa tatlo, ha? Madungan kita nga bungguan nato ng pirtahan ngayon na agad magubang lat. Sige, sige, isir na. O sige, isir na. Isir Sige, na. kamu bigan! Isa! Duha! Tatlo! Ay, ara! Wah! Abre, ato. Masulong kita! Dali! Ay, abaw. Uy, wala man sa tinimok-timok diri ah. Ang alin sa tabok naman sa Northern Summer. Dito ako makadto. Dali ka mo! Dito ganito pa ako sa Eh, Diyos ko, way man sa may nagalalapta ang mga gamit niya. O, ato, ho. May abre nga kwarto, ho. dali ka mo! Dali! Dali ka mo! Oh, ari oh. Ari nang abri nga kwarto. Aliguga, aliguga. Oh, Diyos ko! Diyos ko! Sino mga tao? Patay na, ho! Sinagagata na kahigda sa salog. Kakadamo sang dugo sa salog. Diyos ko! Patay na si Dayagata, ho! Diyos ko, manulo yun. Patay na si Dayagata. Ginsulod siya kawatan. Ay, oo. Ay, Jesus Diyos ko. Ginsulod mo siya kawatan. Impatay din siya. Sinuwayan ng libo. Sino kay Madam Pagkaman. Sino ayan nag-imo sinituod siya? Sino sa inyong nakatalupangod nga may hindi mayo nga natabo kagabi, de? Inang kabala-malahan bala? Nano may nadiparahan ka mo kung nabatyagan, de? Ay, sos, sang mga pasado na to alas 12 sa gabi. Oo, te. Naglabay kami diri ni Dolfo nga bana ko. Dason? Kag nagahulat kami sang amon service nga jeep pakanto sa Legazpi. May mangumpra kami sang inubaligya namon nga mga panakot kag pangbango sa utan nga tinapa. Dason? Perting tagol sa mga ido di. Ay, sus matuod, ina kapitan. Ay, hindi gani ko katulog sa tinagol sa ido kagabi. Do ato lang may nakita sila nga tao nga ati di. Ay, ang Ano bosa. bala? Kung na mo pasado alas 12 ang gabi kaginsulod si Agata de sa balaya sang kung sino nga tawo. Ay, guro Kinkawatan siya kaginlampusan sa matiga nga bagay ang ulo niya. Ay, Amo atong nagtugas ang dako nga pila sa iya ulo. Nagtungod sa kadamo sang dugo nga nadula sa iya. Tungod wala sa dayon iya madala sa ospital. Nadayunan nga napatay si Agata. ano? Ginoo ko! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung ano.
beside me. Mama, those happy days when you were here to guide me, safe in the flow of your love, sent from the heavens above. No one can ever replace the warmth of your tender embrace. Oh, Mama. Sino naging mo si Simo, tita? Sino? Naaalagin pa tayo nila. Samuel. Nakadipuso sila. Mga sapat. Sa din kaya kagabi, aw. Napahuli ako sa balay naman, Kap. Dason? 3 na kadlaw, wala ako makapahuli rin. May nagbalita lang sa amon sa natabok kay tita. Sino ang naghimo sini sa imo na? Pangawat ang motibo sa pagsulod kay Agata sa balay niya. Pangukay ang mga kabinet. Naglapta lang sa sulod sa iya nga kwarto. May balanggi gagay pangukay gid. Nakilala ninyo, Kapitan, kung sino ang nagbuhat sini? Wala gid sa minakakita sa tao nga nagsulod diri sa balay ni Agata. Luwas labi sa taghol sang ido kagabi. Makaluluoy man, sinang Agata. Tani ula lang nila ginpatay. Ginkuha lang tani nilang kwarta sini. Ngano, may suspitso na kamo kung sinong tao nga naghimo sini siya? Ha, Samuel? Wala kay Kapitan. Wala masiban nga makasulod diri sa balay. Pwerte ba lang tuwang ni tita sa mga purtahan sa balay, Kapitan? Sarado hindi kayo. Huwag man mag-agi sa purtahan kundi ginukab ang plywood nga dingding sang tiyanggi ni Agata. Dito yan nag-agi nga mong kawatan. Ang magulang ko. Makaluluoy man siya. Kung sino man naghimo sini sa iya, dapat nga maprisugid. Bayaran niya ang ginhimo niya sa akon magulang. Nagtawag na ko sa banwa. Basi dugay-dugay ari ng mga pulis nga maimbestigar. Amo nang rason, way ko anay ginpatandog si Agata sa mga tao dire. Man sala gini tita Agata ang tadan nga ni kap mo. Man ko namati lang sa sakon, gangya kwarta, ipatago niya sa bangko. Wala kong tanis sa may interest niya kumawatan siya, Kap. Nga, Samuel, kabalo ka nga may tinago nga kwarta si tita mo, aw? Oo, Kap eh. Uy, wala na niya ginapabangkong niya kwarta niya, Kap. Ambot siya ko nga, Dili na lang niya ginatago siya balay niya kwarta. Anay ka. Hindi, ayan ang nagsulod nga kawatan sa balay ni tita mo. Kabalo siya nga daan nga may kwarta yang laon? Ha? Kapitan? Di bla? Daw kalayan siya tunos sa ginapagambal mo. Oo, matuod, Kapitan. Ano, ginasuspitsuhan mo si Samuel nga amo ang nag-unay kawat sa tiya niya? Wala. Hindi, ariho, mati blanay. Ang siling ko, ang kawatan nga nagsulod, mahimo nga kahibalo siya nga may kwarta nga tinago si Agata. Hindi ikaw yung ginatumod ko, Samuel. Nga, mahimo mo nga kawatan tiya mo, aw? Oh, Kapitan? Diyos ko, yayambot, hasta subong ginapananaw ko pa balang itsura ni Bruhilda, nga nagamurarat ang iyang mga mata. Diyos ko, kalain, gijayaya. Ano na ni nagkakatabo sa lugar taniman? Kung may kasal, wala man untat ang kinaslanay. Kung bunyag, sunod-sunod man ang bunyag. Kung may mapatay, sunod-sunod man nga may mapatay. Ay, mbot lang mo. Daw may sumpa, balahao. So, siday Agata, siya ang nagsunod kay nung Pidong. Well, pag gani matapos ang unang nga siyam ni Chay Patring kay Joy Pidong,
Si Madam Agata naman niya ang napatay. Kalain ba nga kamatayo ng iya? Manaubsan siya isang dugo tungkol sa paglampos sa kunano sa ulo yaya. Sino ay halang naghimo sa to kay Day Agataman? Ay, Choy. Nga sinon. Karon nga patay na si Day Agata. Ati, husto gid ang siling ni Kasa Arman. Ha? Nga aman sinon? Di kinagambal si Kasa Arman nga sigurado gid nga hindi na makuha ni Agata ang duta lila ni Edna. Ano? Sinon? Oo, Choy. Nakahambal sina si Arman? Oo, nakambal sa sina. Kagusto gid siya. Hindi na matuod makuha ni Dayagat ang duta nila ni Kasaid na tungkol patay na siya. Maalimunaw na lang to yung utang nila kay Dayagata. O, hindi ba lang nga correct, Choy? Sinon? Matog na na, sino manahog si Matog? Ari na tadi sa terminal. Oh, Edna. Dali na. Manaog na kita. Ari na kita sa matnog? Hugan eh. Dali na manaog na kita. Abing bag mo. Una pa na ako. Oo, ano man. Sakit sa buli ko sa pungko. Kalayo gali sa inyo. Malayo gid man. Halin diri. Masakay pa kita sa tricycle pagato sa mo. Ano? Lugay na pala reklamo. Sundan lang ba lang ang gusto ko? Arman. Surut sa akon. Dito kita markila sa tricycle. Oo. Sa kalayo gali sang ilan ni Arman. Kaina pang dalagan sang tricycle na ginasakyan naman. Sa din pala kami sini makadto man. Diyos ko. Nga bala nga daw ginakulbaan ako. Daw may kung ano akong manabatsyakan nga. Nga hindi ko mahangpan. Nagsala bala ako sa pag-upod ko kay Arman. Ano gid balang pagkatawo niya? Nga daw nagaduda ako sa iya. Uy, nakabatsyag ako sang kahadlo kay Arman.
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa ngaton matahong nga nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan, Mama, sa diin ka. Ginsulat kag sa direksyon ni Annalie Mirabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Let me live.